Kalau kamu pikir burung paling cantik cuma ada di dongeng, kamu belum kenal ini. Namanya Himalayan monal yang warnanya benar-benar cantik. Dari kepala sampai ekor, bulunya memantulkan warna pelangi. Hijau metalik, biru elektrik, ungu, sampai oranye menyala. Semuanya bisa berubah, tergantung cahaya, bukan editan. Ini asli dari alam. Yang bikin makin menarik, cuma pejantan yang punya warna se-wow ini. Betinanya justru berwarna coklat kusam, supaya bisa berkamuflase saat mengerami telur di tanah pegunungan Himalaya yang ekstrem.